Kardom don marli, neli reporter Sotguru lapen cameraman Nimethang ahin pen lamthe isi. Non malom neli nini thomang adai kejang kachibin mepin ajoine lang kethe along along dolo. Hidi ajo-an sitame penang an alang kethe dolo. Arve kejang kejang lo sitame nangtum arong malom malam, nangtum ahem malom malam arve kejang ke lapu-an the thebon. Athe netum hem angden si the varet. Athe netum ahem angden lapu-an arve kethe lo, hem arlo an pusitame kasu, phole, langpen, balting an chududu nangsetlo. Lapen arve chot kali, tomon ta lapu-an akethe lo, hem arlo an pusitame chek kaipho arvo nangpajoi prelo. Lapen arve le kethe chot kali, arve amu amat sitame thepikpik. Labangso arve amu kethe pen ajoine ne hem asar nung te nangklup plot plot detlo. Labangso arve amu ne hem nangklup plot plot det ajoine si netum ahem arlo an sitame balting si dudu nang varetlo. Lasi cameraman nang abang lahai achek arvo lapen abalting ai hoi paklang tha. Lasi lapuson arve amu netum ahem asar nung along ke klup plot plot along ke hem arlo an sitame dopik lang. Sitame lahai ke nangpaklang un-edetpo, athe hem arlo abang ke non amat ke me arihing ame avedet. Lasi nanglitum ahem angden along kopi-an arve kethe do ma nanglitum neli comment section along nangchethan dun iknon. Lasi don marli atum nanglitum ta thek iknon lo, la camera ka cover un tik ke nelitum ahidi lo, nelitum ahidi lo pu aphi sitame asok abang nelitum chelong dunde. Lasi dak sitame lapu-an alang kethe lo, la nini thomang arve kejang angbong si lapu-an dak alang kethe kepleng lo. Ladak ahidi hem phule netum pusitame keklem ta abang kecho ta abang. Nelitum ke amen si kasi-ir dun lok cho.